Latɛ Nu Toi lɛ, daa Hɔɔ leebi, ebatsɔseɔ wɔ yɛ Ga wiemɔi lɛ amli. Wɔtsɛ, eyɛ biɛ leebi nɛɛ, shwane nɛɛ, koni, aloo ŋmɛnɛ gbi nɛɛ, koni ekɛ wɔ baye be nɛɛ. Jeee lɛ pɛ yɔɔ biɛ, Owula ni damɔ camera sɛɛ, mɛi ni shaa Ogbolu kɛ wɔkɔ Ogbolu TV lɛ nɔ. Wɔ, mɔ fɛɛ mɔ ni baje yɛ biɛ, ekafee lɛ naagbee kɛ mɛi yɛ Ogbolu TV lɛ. Ehala, amɛnyiɛ ni amɛkɔlɔ maŋ mfoniri, ni amɛkɛwoɔ TV lɛ. Wɔbɛ biɛ, mɛni, wɔnyɛmi nuu Yaya. Eyɛ biɛ, Ogbolu TV. Jeee lɛ pɛ shi, mɛi ni le wɔnyɛmi nuu Owula Trigger, ni akɛ otutu, shia, lɛ hu eyɛ biɛ. Agbɛnɛ wɔtsɔɔlɔ kpanaa, mɛi ni yɔɔ Kakakɔ, kɛ nii lɛ, wɔnyɛmi Johnson Odoi, lɛ hu eyɛ biɛ. Ni wɔtsɔɔ wɔdɛŋ wawa. Amɛtoɔ gbɛjianɔtoo ni afi Kakakɔ saji lɛ, amɛji mɛi ni amɛtoɔ saji lɛ, bimɔ lɛ ahe. Wɔ amɛyɛ biɛ, wɔyaba ni wɔnyɛmi nuu Obodai eshi biɛ momo. Wɔnyɛmi nuu Obodai, mɛi babaoo ni lɛ. Yɛ Metro TV. Be tɛŋŋ kɛji okwɛ Ablade TV yɛ social media. Onaa ni owula ko ni ediŋ fioo ko ni lɛ ebasha ni kɛjɛ wɔteŋ ashi, ebi gbɛ bianɛ nɔŋŋ. Ejaakɛ esa ni eyafee news yɛ Metro. Wɔle akɛ ŋmɛnɛ Nigeria nii, ejaakɛ wɔle akɛ amɛfɔ̃ oshiki. Wɔ ebi gbɛ fioo, etsɔ wɔyi. Gada, Gada. Ɛhɛɛ, wɔ, be ni kɔ Gada hu yɛ TV lɛ nɔ, yɛ biɛ, online. Yɛ online TV, yɛ Gada, yɛ nii bu yɛ biɛ. Namɔ yi yɛ je nɔ? Ebi akɛ, oo, onukpa wa ni lɛ, wɔtsɛ tɔɔ mɔ. Nyɛna nɔ bi babaoo yɛ biɛ. Kɛ ina amɛyi yɛ, bɛ ji amɛ. Ni mɔ ni yɔɔ, ni miyawa, kɛ miyayi oba kɛ kɛ amɛsɛɛ. Kɛ awa, kɛ akpa, ona kɛ akpa kɛ, ni oba kɛ fɛɛ, kɛ ji amɛ. Wɔ, eni wɔtsɛ, maŋɔ egbɛi koni makpee wɔnyɛmi nuu. Oo, wɔ Ga tsɔɔlɔ kpanaa hu yɛ biɛ. Wɔtsɛ Nii Otokunor Atɔ. Amɛkɛ wiemɔ lɛ mla gboji amli, mla tumɔ gboji amli. Hu eyɛ biɛ. Wɔ maŋɔ amɛgbɛi. Koni amɛkɛ wɔ babi oku. Koni abala akɛ amɛba biɛ nɔ amɛwie. Ejaakɛ Ga lɛ esa ni wɔnu lɛ jogbaŋŋ. Koni amɛwo wɔ yɛ biɛ. Wɔ maje shishi kɛ wɔtsɛ Obe Episcopal. Wɔbaasumɔ koni wɔbawie kuku. Ni wɔnɔ. Ni wɔkpa wɔ ni wɔbi ni ba. Naa akɛ, wɔfee nyɛ naagbee babaoo akɛ, owula fioo tamɔ nɛkɛ, kpata radio nɔ ni etsɔseɔ mɛi yɛ radio nɔ. Tamɔ bɔ ni nyɛmi nuu lɛ ewie, atsɛɔ mi Obe Episcopal. Mɔ ko baabi akɛ, mɛni hewɔ afee nɔ ko tamɔ nɛkɛ ni wɔwo Ga sane nɔ. Esa ni wɔwo Ga sane nɔ, ejaakɛ afee kaimɔ sɔlemɔ yɛ biɛ, wɔshitaramɔ nɛɛ mli. Wɔbaabi akɛ, namɔ kaimɔ sɔlemɔ po afeɔ nɛɛ? Mɔ kome loo mɛi enyɔ pɛ esa ni awieɔ. Shi nyɛhaa wɔkwɛa Ga jaku muu fɛɛ ni hɔmɔ miibe amɛ. Efee akɛ ji nuu yoomo ni wie ba. Ga jaku ni amɛnyiɛ gbɛfaa mli, amɛbato he ko ni hɔmɔ eba ni eblend Ga jaku fɛɛ. Mɛni hewɔ esaaa ni wɔkaiɔ nɛkɛ ŋmɛnɛ nɛɛ kɛji eshɛ afi? Amɛkaimɔ ni wɔkaiɔ amɛ. No ji nɔ ni wɔtsɛɔ lɛ akɛ hɔmɔ wɔ. Hɔmɔ wɔ. No eshishi ji akɛ hɔmɔ ji adesa hu, jeee akɛ tamɔ bɔ ni wɔna eko wɔkɛsraa wɔnaa nɛɛ. Shi hɔmɔ ji gbɔmɔ. Hɔmɔ ji gbɔmɔ ni ena eko eye kɛjɛ leebi. Ekɛ eyawo kɛ emusuŋ hɔmɔ. Eshɛ eko, wɔkɛha ebi dɔŋŋ. Wɔle bɔ ni wɔyeɔ, kɛji ena nii ni ebaaye lɛ, kɛ ekɔ ejura mli, koni ebi ana eko eye. Shi ebashɛ eko yɛ Gamɛi awala shihilɛ mli. Yɛ eko ni wɔtsɛɔ jɛi akɛ aŋɔnii. Aŋɔnii nɛɛ afee maŋ komɛi akpee basaa ko. Shi jeee eko eko sane wɔyɔɔ Nigeria. Ni Ga jaku lɛ fɛɛ to eko yɛ jɛmɛ, atsɛɔ jɛi Bɔne. Bɔne nɛɛ Gamɛi fɛɛ ji jɛi akɛ jaku kome. Ni hɔmɔ nɛɛ banina amɛ. Egbe amɛ musumusu. Egbe Gamɛi musumusu. Ni ni ehiii nɔ ko nɔ ko feemɔ, be ni abaalo gbohii kɛya ni ato amɛ, be ni aba, ekomɛi hu gbele shi. Mɛni hewɔ kɛji eshɛ nɛkɛ be lɛ, esa ni akɛha wɔ gbɔmɛi nɛɛ, ni kɛji Ga Jaku wɔkɛɛ wɔmiikai wɔ blemabii ni eshã amɛ afɔle ehã wɔ, ni mɔ ko baakai shi wɔmiija. Ni wɔkpɛlɛ nɔ, wɔ kɛji ati nɛkɛ wiemɔ ni ji Hɔmɔwɔ ta pɛ, mɔ fɛɛ mɔ yaa sɛɛsɛɛ, ejaakɛ Gamɛi ena wɔŋ ko amɛja. Shi ŋmɛnɛ, miitao makɛɛ nyɛ akɛ, lakamɔ ko alaka wɔ. Ni ŋmɛnɛ wɔhiɛ eshɛrɛ wɔ. Akɛ obaale anɔkwale lɛ, ni anɔkwale lɛ baa oyi oyi. Nɛkɛ nibii komɛi ni etee nɔ yɛ Gamɛi asateŋ hewɔ, wɔteŋ mɛi komɛi wɔshã wɔya afɔle akɛ, wɔkɛ nibii komɛi baadamɔ wolo hiɛ. Bɔ ni afee kɛji wɔbɛ po, kɛji bɔ ni abaa lɛ nakai ayaa lɛ ni wɔbɛ, mɛi komɛi abana nibii ni Gamɛi eŋmala. Jeee nɔ ni blɔfomɛi eŋmala yɛ amɛnitaomɔ nibii anaa. Nɔ ni Gamɛi eŋmala yɛ amɛtsuijurɔ naa. Ni amɛna anɔkwale ni yɔɔ mli. Hewɔ kɛ nyɛna wɔ yɛ biɛ nɛɛ, wɔhiɛ lɛ efɔŋ ko. Shi moŋ wɔkɛ nyɛ baawie. No hewɔ ni esa ni nyɛkanya nyɛbii. Ni amɛbote Ga nibii amli. Amɛkase Ga. Ga wɔyɛ bɔ ni wɔwieɔ lɛ, kɛ bɔ ni wɔŋmaa lɛ. Srɔto fioo ko yɛ mli. Kɛji okase lɛ, oleŋ. Ni akɛ abokobi yɛ biɛ nɛɛ, Ga shikpɔŋ yɛ he ni ato nibii babaoo shi yɛ biɛ nɛɛ. Okɛ oyɛ, ojɛ biɛ gbɛ. Kane mɔ ya kɛ ofata mɛi ni adro amɛhe. Ofata Ga Jaku lɛ he diɛŋtsɛ. Ejaakɛ wɔ Odehe abii ji wɔ. Wɔ, miŋmala woji babaoo. Ni miyɔɔ ya akɛ, ekomɛi eshɛ biɛ. Woji ekomɛi agbɛi ji, Kɛ Ena Ale, Ga Kusum kɛ Ga Saji. Kɛ Ena Ale, Ga Kusum kɛ Ga Saji. Wɔyɛ klɛŋklɛŋ wolo, wolo ni ji enyɔ, kɛ woji, wolo ni ji etɛ. No sɛɛ, miyɛ woji ekomɛi hu, atsɛɔ lɛ eko, okɛ Ga ekpe hiɛ kɛ hiɛ. Nyɛbɔa mɔdɛŋ, nyɛtɔa eko nyɛhaa nyɛbii lɛ. No sɛɛ hu wɔyɛ woji eko kɛ, Mikɔ Sɛɛ Momo. Mikɔ Sɛɛ Momo. No ehe hiaa. Enɛɛmɛi fɛɛ miitsɔse wɔbii nɛɛ. Shi wolo eko ta kɛtsɔ hiɛ, ni ji Kɛ Ena Ale, Ga Kusum kɛ Ga Saji lɛ. No lɛ, onukpa jio, gbekɛ jio, ni oyɛ Ga he suɔmɔ. Kɛji obɛ Ga he suɔmɔ po lɛ, esa ni ona Ga he suɔmɔ. Ejaakɛ wɔmiigbele mɛi ahiŋmɛi yɛ Gamɛi anibii ahe akɛ wɔnibii fɛɛ krɔŋŋ. Gamɛi wɔkɛ wɔŋ bɛ sane ko. Shi akɛ gbɔmɛi ebafutu wɔ, ni amɛkɛ nibii ebakpa wɔ hewɔ, wɔnaa mɛi komɛi ni amɛhiɛhiɛ nibii komɛi asɛɛ. Shi kɛ akɛɛ Gamɛi, wɔnɔ fɛɛ nɔ feemɔ krɔŋŋ ni. Wɔ nyɛbɔa mɔdɛŋ nyɛnaa woji nɛɛ eko nyɛtoa he. Onukpai, ejaakɛ Ga wɔyɛ kusumii babaoo ni wɔfeɔ. Kɛji obɛŋkɛ kusum bii lɛ, oleee kɔkɔɔkɔ. Shi Nyɔŋmɔ dromɔ naa, mikɛ enɛɛmɛi fɛɛ wo woji ahiɛ. Bɔ ni afee kɛ ona eko egbala mli hu bɔ ni etɔ̃ ko kwraa. Kɛji ona eko okɛbo lɛ, ebaawa bo. Kɛ okane hu lɛ, kɛ okane nɔ ko shishi lɛ, tsɛ obi ko, no gbala nɔ ko bi atsɔɔ lɛ akɛ Gamɛi, Odehe abii ji wɔ. Nyɛyiwaladɔŋŋ. Mi anɔ ni makɛɛ ji akɛ, mibɛ pii ko kɛɛmɔ, shi nyɛ ni kanemɔ kuku ekɛ. Ni masumɔ makane koni mikɛtee Ga nikanemɔ ntɛŋ ko shi yɛ omli. Kɛ migbe naa, mami sɛɛ. Ejaakɛ yɔɔ ya akɛ, abaatsɛ ni mama da shi. Nikanemɔ yitso ji Ga wiemɔ lɛ ŋkɔmɔyeli. Ni aŋma lala wiemɔ nɛɛ afi 1905, 1905. 1905. Ga wiemɔ lɛ ni ŋkɔmɔyeli. Hoo! Nyɛmɛi ni afɔ yɛ mimli. Nyɛbua nɔ ni miyɔɔ kɛɛmɔ lɛ toi. Jɔlɛ sane ko ka mikɛ nyɛ teŋ. Nyɛ, woloŋkwɛlɔi, mikɛɔ. Kɛjɛ Nii Kwei Lai yi nɔ beebe lɛ, miji mɔ ni yeɔ biɛ fɛɛ nɔ. Bɔi pii bato mi yɛ blema be lɛ. Mijɛ ni amɛba ni amɛtee. Afi 200 kɛ sɛɛ nɛɛ, Ŋleshi ji gbɔ ni kpɛ sɛɛ bato mi. Gbɔ nɛɛ, Oloŋkpalɔi lɛ le fe mi. Ni enɛ ji sane ni dɔɔ mi pii. Kɛ mijwɛŋ sane nɛɛ aahu lɛ, minaaa shishi. Ni minaaa nɔ hewɔ ni minabii ebɔ mihe mɔdɛŋ, ni amɛgbeɔ mihe guɔ moŋ. Naajiemɔ gbonyo ni amɛhaa daa ji akɛ Ga nyɛɛɛ nɔ ko pii afee. Shi ŋmɛnɛ mibi nyɛ ni nyɛtsɔɔ mi mɔ ni gbe mihe guɔ ha nyɛ nɛɛ. Ao, nyɛkaia, nyɛsusuɔ he. Ani nyɛhiɛ ekpa Soo ta lɛ nɔ? Soo Katamanso ta kple lɛ, jeee mi nyɛniimɛi kɛbɔ oshe. Nyɛbia nyɛtsɛmɛi kɛ nyɛnyɛmɛi. Nyɛbia nyɛniimɛi kɛ nyɛnaamɛi. Ni aaagba nyɛ, ni nyɛaale akɛ mi, mifeɔ nɔ fɛɛ nɔ nyɔŋma shishi. Gbɔi moŋ ji mɛi ni bɔɔ mihe mɔdɛŋ. Shidaa pii miyɔɔ kɛha Nzemama. Nyɔŋmɔ wiemɔ lɛ fɛɛ, ekɛ mi ŋma. Lalai srɔtoi pii hu, ekɛ mi fo. Woloŋkpalɔ, nyɛfɔlɔi lɛ, Ga wiemɔ he mɔdɛŋ esa akɛ nyɛbɔ ni nyɛkaseɔ. Koni wɔsɛɛ lɛ, mikalaaje yɛ wiemɔi krokomɛi fɛɛ ateŋ. Lele mawo, yaafo mafo, kɛji nyɛha misane lɛ ba nɛkɛ. Tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi, mami sɛɛ, nyɛyiwala dɔŋŋ. Agoo, shikome ekoŋŋ. Good afternoon, ladies and gentlemen. Yɛ heshibaa mli lɛ, maye Ga, shi mikɛ Blɔfo lɛ fioo fioo bɔ ni nyɛmi lɛ wie lɛ, mikɛbaatswa mli. Mɔ ni ehiɛ ni etsɔɔ, Ga tsɔɔlɔ ji mi. I teach Ga at a basic school in Accra, Saint Paul's Lutheran School. Ni nɔ ni wɔyɔse wɔna ji, Ga wiemɔ, it's unique. Therefore, most people wish to learn, but the unfortunate aspect is that there are no enough books. Even if there are, when you go to the market, publishers and distributors will tell you, "Oh, enɛ efo bɛ, enɛ efo bɛ." Wɔha wɔnyɛ wɔkɛ wɔhe akpɛtɛ Ga kanemɔ jogbaŋŋ. Wɔteŋ mɛi pii hu, wɔkɛ wɔbii wieɔ maŋsɛɛ wiemɔ kɛ wiemɔi krokomɛi yɛ wɔshia. Wɔkɛja amɛba skul lɛ, ni otsɔɔ amɛ nii lɛ, obaana akɛ bei pii lɛ, amɛnuuu shishi. Sometimes I use the English language just to persuade them, just to encourage them so that they can learn the language. But I tell you, ewa akɛ oyɛ bi ni enuuu ewiemɔ. Ni miwie nɛɛ, mɔ fɛɛ mɔ ni. Wɔkɛji miwie maŋsɛɛ wiemɔ, bɛ obi nuuu pɛ, bɛ elaaje. Makpa mɔ fɛɛ mɔ fai. Ni wɔyɔɔ nɛɛ, kɛ wɔtee shia, wɔbɔ mɔdɛŋ ni wɔkɛ wɔbii lɛ awie Ga wiemɔ. Wiemɔ lɛ eshɛ shɔŋŋ. Nyɛbaana akɛ be nɛɛ mli lɛ, kɛji afee lala po, mɔ fɛɛ mɔ sumɔɔ ni ena an aspect of the Ga language or a sentence in the Ga language in the music or in the lyrics. Koni afee ni eba lɛ akɛ lɛ hu enuɔ Ga eko, loo Ga ehe hiaa lɛ. Wɔmiikpa mɔ fɛɛ mɔ fai. Let's try our possible best. Speak the language with our children. Speak the language with our kids. Speak the language with our colleagues, even in our offices. Let's try to speak the language. Ga, eji wiemɔ ni he tse. Eji wiemɔ ni kɛji owie lɛ, onaa akɛ otsɛ ashinɔ bibii, agwasia wiemɔ. Obaana akɛ mɔ fɛɛ mɔ ni wieɔ Ga, ni ewieɔ lɛ jogbaŋŋ. I tell you, the person speaks a lot of languages with ease. Ga wiemɔ pɛ ji nɔ ni yɔɔ, loo Ga ŋabii lɛ, the alphabet of the Ga language is 26 as well as the English language. Wiemɔi krokomɛi, eshɛ 26. Ni moŋ lɛ, anyɛ wɔbii anɔ ni amɛkase. Mabe o. I'll plead and crave your indulgence. Speak the Ga language with your children. Nyɛkɛ nyɛyawieɔ at least. Kɛji onuuu kwraa, bɔɔ mɔdɛŋ ni obi bo ko akɛ enɛ, shi akɛɔ lɛ tɛŋŋ, nyɛkane, nyɛkɛ wɔ nya nɔ. Wɔnyɛfainɛ, nyɛtswaa ni omanye jurɔ abla wɔ fɛɛ. Numo Driller. Abi Abu, Numo Driller. Numo, mikɛɛ oo. Nyɛta shi, nyɛhiɛ fɛɛ nɛɛ afee, wɔbaaha wɔ sister Angela 5 minutes. Ni ebatsɔɔ wɔ nɔ ni Silver Cup lɛ kɛ nɔ shi kɛha. Ekɛ wɔbaatsa wɔ. Nyɛ otswa wɔ ha. Asafo onukpai, asafobii, wɔbii, ŋtsɔ mi yɛ Bible. Ŋda mi shi akɛ miha mi yɔɔ nɛɛ, bɛ naa nɛɛ, okay. Ni maje nɔ ko ni bi oshi. Shi nɔ ni tsi maje nɛkɛ nitsumɔ ni bi oshi nɛɛ, aba mi sane fioo. Afi 1983, mikɛ mibii ba ahe shi yɛ maŋ nɛɛ mli fioo, koni amɛye wɔ kusum. Anɔkwale sane, mina wɔ ni tsɔse mi. Ekɛɛ daabi, shi esumɔɔ ni ebii awie Blɔfo. Ejaakɛ kɛ awie Blɔfo lɛ, owie. Ni nɔ ko ji ni makɛɛ daabi, ni sumɔɔ ni makɛɛ. Shi anɔkwale sane, kɛ mɛni ni bi wɔ kɛ wɔ ni kɔ nakai. Shi kɛ ni, enɔ naa. Shi mikɛɛ nɔ ko. Shi akɔ bo ni amɛbi ɔdɔ fɛɛ. Kɛ mibakɛɛ nɛɛ, mibɔ dromɔ naa wɔ, 85 years anniversary. Wɔ, dani wɔbaafee anniversary nɛɛ, misusu akɛ, masumɔ ni mafee nɔ ko. Mikɛɛ wɔ, fɛɛ wɔ kɛ, ana, kɛ mi diɛŋtsɛ, mibu shi. Akɛ, bei pii lɛ, wɔsumɔɔ ni wɔbii aya hiɛ yɛ nikasemɔ kɛ he fɛɛ he. Wɔ, kɛ wiemɔ shishi kɛ wɔkɛ Blɔfo lɛ etsɔɔ lɛ. Kɛ sane ko, kɛ phone, kɛji ekɛ wiemɔ lɛ awo. Shi kɛ wɔyɔɔ nɛɛ, kusum ni, no hewɔ no esa ni wɔkɛtsɔɔ wɔbii, ni wɔsɛɛ wɔkusum akagbo, ni kusum ko yɛ shishi. No hewɔ, ni wɔyɛ anniversary lɛ, ni kɛtsɔ ma kɛ, bɛ ma kɛ, Ga Library ni bi ɔ kɛ Presby School lɛ. Koni kɛ ana he kɛ, ni amɛyashɛ Ga Mɔjaŋ ni amɛkane. Anɔkwale sane, ba, onukpa, onukpa, onukpa. Mɛi fɛɛ gbɛi atsɛ ji, Ola Zion, ni eyɔɔ Obonu TV, etsɔ ojogbaŋŋ yɛ he fɛɛ, Ola Nii Atɔ, Otukulɔ, lɛ hu mikɛba wie. Kɛ niiamɔi babaoo, Awula Yale Kuɔte, ni Ola Atɔ kɛɛ mi akɛ, kɔmɔ ni miyashɛ Sir Reverend Philip Professor Kayi, anɔkwale sane, mɛni eshɛ yɛ ni hu. Efee nakai, ejaakɛ, kɛji lɛ akɛ Professor Kayi, mɔ ni yɔɔ biɛ nɛɛ, efee nakai, ejaakɛ mitswa lɛ, mikɛ lɛ ba, ejaakɛ nɔ ni mikã mafee. Anɔkwale, wɔmiikã akɛ mikɛ Children's Service. Wɔ ni lɛ ni mi nɔ kɛ. Nitsumɔ fɛɛ ni tɔ tsu ni kpawo ni. Wɔkɔsɔ la, akɔkɔ bibii afee kome. Ni wɔkɛfee project nɛɛ. Be ni asumɔɔ akɛ daa afi lɛ Osu kɛ La. Abokobi wɔfeɔ kome, wɔfeɔ ɔkasa lɛ. Wɔ, otsi nɔ ni ko nɛ akɛ, kɛ nibii lɛ, kɛ okɔ nibii lɛ akase nii, amɛkase nii, koni amɛkase nii, wɔ akasa. Ni, onukpai ni wɔkula, ni lɛ la, shi kɛ mafee ɔkasa lɛ. Koni wɔkɛ ni wɔnutsu. Wɔkɛ ni wɔna ni wɔbiɛ nɛɛ. Jeee sane ko. Shi mitsɔ nɔ, mikɛ Ga fɛɛ shi, ni nɔ ko ni mitao mafee, ni wɔkasumɔ akalaje. Agbɛnɛ, woji babaoo ni wɔyɛ, ekɔ bu ni Professor Laryea ma, awusa yafo, kɛ hu wɔhe. Ojɛŋ lɛ, abɛna Kofi ni kɛji ashi mpɛ. Nɔ ni wɔbaafee ji, wɔkɛ kaflɛ fioo baawo shishi. Kɛ abɔko nibii yɛ bɛ, amɛbaawo trophy lɛ, shi ani yɔɔ shishi amɛ nɔ ni. Koni akɛha Ga woji. Koni gbekɛbii lɛ fɛɛ ni ashɛ woji anɔ, ni amɛkɛkase nii. Kɛ amɛbaabi hu amɛyɛ bɛ, ni amɛkaflɛ la, ni amɛ hu ni amɛkɛkase nii. Aloo Osu. Oji yɛ biɛ nɛɛ. Wɔfɔ̃ ni wɔtsɛ wɔnyɛmimɛi La bii kɛ Osu bii. Shi amɛyɛ biɛ nɛɛ. Osu Blessing Sunday School biɛ nɔ. Ashwie nɔ. Titri yɛ, ni afai wɔ, ni tsɔɔlɔi, ni baaba gbekɛbii nɛɛ, amɛkɛ suɔmɔ, kɛ ekomefeemɔ, kɛ mlijɔlɛ, kɛ niiashishimɔ, awa gbekɛbii nɛɛ, ni wɔsɛɛ, ni kɛkɛ fa bibioo ni wɔje shishi nɛɛ, ni etsɔ faa wulu, ni wɔsɛɛ, ni wɔtee, ni wɔbii, nɔ ni wɔbatsui ni. Wɔbaanu kɛ efatalɔi fɛɛ ni tsɔ ŋgbɔ dɛŋ akɛ bɔ ni amɛna susumɔ ni okɛfɔ amɛtsu nɔ ni amɛkɛ nibii nɛɛ ba nɛɛ, naa ni wɔtsa yɛ gbɛ ni oje oha amɛ nɔ. Wɔkɛ oyiwala dɔŋŋ, ejaakɛ obaafee enɛ fɛɛ oha wɔ. Yɛ wɔ Nuŋtsɔ Yesu Kristo gbɛi mli wɔsɔle yɛ nɛɛ. Amen.